Hola, buen día. Yo les vengo a hablar sobre el Internet. El Internet es posiblemente el invento que nos haya cambiado por total en toda la sociedad. En las últimas décadas, hoy todo está en Internet y todo tiene que ver con esta red. Une una red informática mundial que se creó en un proyecto militar y que hoy une a más de millones de personas, empresas y dispositivos eléctricos, haciendo más pequeño el mundo que nos rodea, uniendo lo físico con lo virtual. El Internet es mucho más que un medio de comunicación, o como lo llaman algunos, la autopista de la información, que se trata de un medio inteligible formado por cables y ordenadores que permiten compartir tu vida, comunicarte con los tuyos, generar contenido, crear aplicaciones y servicios de la nada. El Internet fue aumentando con los usuarios. En el 2013 había más de 2.728 millones de usuarios. En el 2014 hubieron 2.956 millones de usuarios. En el 2015 hubieron 3.185 millones de usuarios. En el 2016 fueron 3.424 millones de usuarios, y así se fue incrementando hasta llegar a año presente, que somos más de 4.950 millones de usuarios. Es el 62,5% de la población mundial que usamos el Internet. Muchas gracias, esta ha sido mi tarea.